Bonjour à tous, voici une nouvelle partie des poèmes saturniens qui s'appelle Eau forte, dédiée à François Coppée. Je vous invite à aller voir sur Wikipédia qui c'est. Premier poème, Croquis parisien. La lune plaquait ses teintes de zinc par angles obtus. Des bouts de fumée en forme de cinq sortaient drus et noirs comme des hauts toits pointus. Le ciel était gris, la bise pleurait ainsi qu'un basson. Au loin, un matou frileux et discret miaulait d'étranges et grêles façons. Moi j'allais, rêvant du divin Platon, et de Philodias, et de Salamine et de Marathon, sous l'œil clignotant des becs bleus de gaz. Alors, deux, trois petites choses. Bon, Platon, c'est un philosophe grec. Phildias, Salamine aussi. Marathon aussi, c'est des... faut chercher vers la Grèce antique. Et les bleus becs de gaz, c'est les anciens lampadaires qu'il y avait dans les rues de Paris. Alors, Cauchemar, poème numéro 2. J'ai vu passer dans mon rêve, tel l'ouragan sur la grève, d'une main tenant un glaive, et de l'autre un sablier, ce cavalier. Des batailles d'Allemagne, qu'à travers villes et campagnes, du fleuve à la montagne, des forêts au vallon, un étalon. Rouge flamme et noir d'ébène, sans bride ni mort ni reine, ni hop, ni cravache, entraîne parmi des râlements sourds. Toujours, toujours. Un grand feutre à longue plume, ombrait son œil qui s'allume et s'éteint. Tel dans la brume, éclate et meurt l'éclair bleu d'une arme à feu. Comme l'aile du nord frais, qu'un subit orage effraie, par l'air que la neige raie, son manteau se soulevant, claquait au vent, et montrait d'un air de gloire un torse d'ombre et d'ivoire, tandis que dans la nuit noire, luisaient en des cristis ridants 32 dents. Et voilà. Troisième poème de cette partie, Marine. L'océan sonore palpite sous l'œil de la lune en deuil et palpite encore, tandis qu'un éclair brutal et sinistre fend le ciel de bistre d'un long zigzag clair, et que chaque lame, en bond convulsif, le long des récifs, va, vient, lui, et clame, et qu'au firmament où l'ouragan erre, rugit le tonnerre formidablement. Alors ça c'est rigolo, vous voyez le quatrième poème se constitue que d'une grosse strophe, avec des rimes collées, c'est bien. Effet de nuit. La nuit, la pluie, un ciel blafard qui déchiquette, des flèches et des tours à jour, la silhouette d'une ville gothique éteinte au lointain gris. La plaine. Un gibet plein de pendus rabougris, secoué par le bec avide des corneilles, et dansant dans l'air noir des gigues non pareilles, tandis que leurs pieds sont la pâture de loup. Quelques buissons d'épines épars et quelques houx, dressant l'horreur de leur feuillage à droite, à gauche, sur le fuligineux fouillis d'un fond d'ébauche. Et puis, autour des trois livides prisonniers, qui vont pieds nus, un gros de haut tertus soigné, en marche, et leurs fers droits, comme des fers de herse, luisent à contresens des lances de l'averse. C'est un peu gore quand même. Hein. Grotesque.
Leurs jambes pour toute monture, pour tout bien lors de leur regard, par le chemin des aventures, y vont haillonneux et hagards. Le sage indigné les harangue, le sot plaint ses fous hasardeux. Les enfants leur tirent la langue, et les filles se moquent d'eux. C'est que d'odieux et ridicules, et maléfiques en effet, ils ont l'air sur les crépuscules d'un mauvais rêve que l'on fait. C'est que, sur leur aigre guitare, crispant la main de liberté, ils nasillent des chants bizarres, nostalgiques et révoltés. C'est enfin que dans leurs prunelles rit et pleure fastidieux l'amour des choses éternelles, des vieux morts et des anciens dieux. Donc allez, vagabonds sans trêve, errez funestes et maudits, le long des gouffres et des grèves, sous l'œil fermé des paradis. La nature à l'homme s'allie pour châtier comme il faut l'orgueilleuse mélancolie qui vous fait marcher le front haut. Et vengeant sur vous le blasphème, de vastes espoirs véhéments, meurtrit votre front anathème au choc rude des éléments. Les juins brûlent et les décembres gèlent votre chair jusqu'aux os, et la fièvre envahit vos membres qui se déchirent au roseau. Tout vous repousse et tout vous navre, et quand la mort viendra pour vous, maigre et froide, votre cadavre sera dédaigné par les loups. Et voilà pour la deuxième partie de ces poèmes. Si vous avez aimé, mettez un petit pouce bleu.